Kui palju teie mõtisklete selle üle, kes te olete, kus te tulete või mis on üldse teie eesmärk siin elus? Identiteedi otsingud on tegelikult oluline ja pidev protsess, millega iga üks meist elujooksul kokku puutub ning keelel ja meelel on oluline roll identiteedi kujunemisel ning lõimumisel ühiskonnaga. Selle teemaga ka jätkame ja põhjusega. Nimelt tutvustati hiljuti uut lõimumismonitooringut, mis tõi välja päris huvitavaid fakte. Näiteks, Eestis elab üle 200 erineva rahvuse esindaja. Vähemalt sama palju on ka erinevaid keeli, mida Eestis kõneldakse. Kuigi Eestis elavatest muust rahvusest inimestest ei suhtle eesti keeles ei eraelus ega tööl või koolis, on siiski eesti keele oskus viimase 15 aasta jooksul järjepidevalt kasvanud. Samas me ise ei räägi eesti keelt. Ehk et ka nüüd Ukraina põgenikega väga sageli tuli välja see, et põgenik on asunud eesti keelt õppima, tal on siis käib kursusel ja kui ta läheb seltskonda, kus on siis eesti keelne siis kas töötajaskond või siis on siis sõbrad tuttavad, mindakse kohe üle vene keelele. Ja isegi siis, kui ütleb põgenik, et ma tahan praktiseerida, et ma õpin eesti keelt, ei, me ikkagi jätkuvalt tahame olla hästi abivalmid, olla nii-öelda pakkuda abi ja sedasi, aga teine pool ei õpi ära. Ja siis me tegelikult ühes küljest, me tahame, et kõik räägiks eesti keelt, sest see on kõige olulisem kriteerium, mille järgi meie hindame oma siis nii-öelda sisse rännanud elanikkonna lõimitust, aga mis ei paku seda võimalust eesti keelt praktiseerida. Ehk et ongi selle eesti keele puhul, mis meie jaoks on hästi oluline, on see, et me ei ole suutnud ise seda ka hoida ühiskonnana. Seda nõu, et siis ka nii-öelda realiseerida. Et see on kindlasti olnud see üks pool, et kus me oleks võinud olla kindlasti järjekindlam. Muust rahvusest Eesti elanikud näevad eesti keeles ka olulist väärtust. See on vajalik töökoha saamiseks, Eestis elamiseks ning Eesti kodakondsuse elamisloa saamiseks. Kõik need hirmud, mis siin aegalt Eestis ringi jalutavad, et kuskil on viies kolonn ja tekivad mingid tõsisemad erimeelsused rahvuste põhiliselt, seda ei paista. Ja ma arvan, et ei olegi mingit viies kolonni siin Eestis. Samas paistab päris kenasti välja see, et see lõimumine ise kui nähtus on suhteliselt aeglane. Aga endiselt on Eestis ka neid, kes tunnevad, et nad on ühiskonnast võõrandunud. Nii tunneb end iga neljas muust rahvusest elanik, aga ka iga kümnes eestlane. Meil on enamasti riiklikud teenused, mis aitavad kaasa kohanemisele ja lõimumisele, sentraliseeritud. Ehk et riik pakub sentraalset kohanemisprogrammi, keeleõpet, aga sageli see esmane vajadus sellised koostööprojekte teha ja kaasavaid projekte teha on just tol koha peal. Ehk et siin see ongi nüüd kohalik omavalitsuste roll lõimumisteenuste pakkumisel, kus tekib nendel see paindlikkus. Ehk et sihtrühmad sageli paiknevad ebaühtlaselt üle Eesti ja need väljakutsed kohalikul omavalitsusel on ka erinevad. Tartus pigem ongi tudengid, õppejõud, kes ilmselt nii-öelda vajavad võib-olla teistlaadseid tegevusi, mis aitaks neid tuua ühiskonda või siis kogukonda kaasa. Ida-Virumaal me näeme ühtesid tegevusi. Tallinn, kus on tegelikult koos kõik sihtrühmad, mis meie valdkonna jaoks on siis nii-öelda olulised. Et seega kohalike omavalitsuste roll kindlasti on läheb küsimus ja siis ka vabaühenduste roll. Ehk et kindlasti pelgalt riiklike sentraalselt pakutud teenustega lõimusküsimust ei lahenda. Majanduslik heaolu. 20% eestlastest ja 30% muust rahvusest elab leibkonnas, mille kõigi liikmete sissetulekud kokku jäävad alla suhtelise vaesuse määra. Aga 74% eestlastest ja 63% muust rahvusest elavad hästi või saavad hakkama. Erakordselt hea meel on öelda tere tulemast, proua Marju Lauristin. Tere! Marju, kas vene meedia peaks üldse Eestis jääma ja mis mahus? Kui vaadata nüüd meie neid lõimumismonitooringu tulemusi, siis vastus on, et jah, kindlasti. Sellepärast, et mis sealt välja tuli, et just nimelt see osa venekeelsest elanikkonnast, kes on Eesti meelsem, on ka nende samade venekeelsete Eestis tehtud saadete ja väljaannete suhtes väga positiivne ja kasutab need aktiivselt. Ja mida nad ütlesid, kui me tegime kvalitatiivi, tähendab, nad ise vabalt rääkisid, et ikkagi paljudel isegi, kui nad eesti keelt oskavad, nii noh, ma ei tea, kas PC tasemel, aga nendel seda kiiret vestlust eesti keeles on ikkagi raske jälgida.
Ja me isegi näiteks, kui me kommenteerisime, tegime ettepaneku, et võib-olla oleks mõistlik, kui panna mõnele sellisele arutelu saatele alla eestikeelsed kirjad. Sest et siis ka inimene, kes tõesti kuulmise järgi, ta ei suuda kiiresti jälgida seda, ta saaks sealt seda lugeda, see oleks väga suureks abiks ka eesti keele nii-öelda paremal omandamisel. Aga senini küll on niivis, et just need eriti eestimeelsemad, need seda sama ETV Plus ja RN4 ja kõiki neid väga kõrgelt hindavad. Lisaks veel kohalikud ajalehed, aga te mainisite väga huvitavat väidet, uus eestlased, kes need on? No need on need, ma julgen nii nimetada, kes ei ole põlis eestlased, aga kellest me vahet ei tee, kui me nendega näiteks töötame koos ja suhtleme, mis rahvused on, kui me hakkame just eraldi uurima, kes räägivad vabalt eesti keelt ja arutavad kõike asju, saavad naljadest aru, kellel ei ole seda mingisugust barjääri üldse. Ja neid on ikkagi juba väga palju. Mulle tundub, et see on väga oluline. Me teaksime, et kokku on neid, ütleme jämedalt öeldes viiendik, mis tähendab, et see on, kui üldse on meil mitte eestlasi 400 000, eks ole, siis viiendik on 80 000. See on seda, et meil on nii-öelda Eesti rahvale 80 000 just nagu juurde sündinud. Aga peab siiski teadma ka, et see on selline seltskond, kus ei ole mitte ainult rahvuselt venelased, vaid seal on peaaegu pool neid, kes on kas ukrainlased, valgevenelased, moldaavlased, lätlased, soomlased, aga kõik need, kes on tulnud Eestisse püsivalt jäänud, sest nad on püsielanikud kõik. Ja kes tunnevad tõesti, et nemad on Eestis omad ja Eesti on neil oma. Teil on mure ka noorte pärast, näiteks just need noored, kes on väljaspool Tallinna, et kui nad Tallinnasse tulevad, nad võib-olla ei pruugi hakkama saada. Ei, no üldiselt on noortega see asi, et ühelt poolt, mis on rõõmustav, et see sama niisugune nii-öelda uus eestlate osakaal on noorte hulgas palju suurem. Noorte hulgas on see 27%, tähendab üle veerandi juba, mis siiski näitab, et noorte puhul, nad on isegi aktiivsemad muidugi suhtlema ja rääkima ja õppima. See on üsna kiire. Noorte hulgas on kaks korda rohkem neid, kui võtame näiteks nende hulgas, kes on 55-60 aastased. Aga teisalt tõesti suur probleem on ikkagi see sama meie hariduse segregatsioon. Kui isegi need veneperedest noored on õppinud ka rohkem eesti keelt ja tahavad eesti keeles suhelda kõik, aga kui nad on suletud selle sama keskkonda ja neile näiteks vaadates Narvast või Kohtla-Järvelt tundub, et muu Eesti on nagu välismaa, siis on ikkagi üsna raske seda barjääri ületada ja sellepärast kogu see üleminek eestikeelsele haridusele, see tuli sellest uuringust välja, see on seotud hirmus suurte ootustega. Eestlast hulgas muidugi eriti, kellele tundub, et see lahendab peaaegu kõik probleemid. Kas see on natuke kiirustades? Ja ei, ta ei ole kiirustades, aga ütleme nii, et need ootused on väga maksimalistlikud, sest kiirustamist ei ole, sest kui meil on järgmine aasta esimene klassis läheb, eks ole. Siis on ju 9 aastat, kuni kõik need lapsed on jõudnud 9. klassis, me mõeldud, et vabalt eestikeelt oskajate põlvkond lõpetab põhikooli, aga 9 aastat on see pikk aeg. Nii et see ei ole mitte kiirustades. Kui me praegu algaks, siis me peaksime veel rohkem ootama. Aga küsimus on selles, et ka venekeelse elanikkond hulgas on 70% neid, kes nüüd tõesti toetavad seda. Nende on niisugune selge arusaam ja ma vaatsin ka neid vabu vastuseid, et siis on lastele tagatud siiski see, et nad saavad Eestis tõesti omadena olla, elada ja karjääri teha ja ülikooli tulla ja nii edasi. Praegu on nii, et ülikooli tuleb praegu nendest venekoolidest 3 korda vähem lapsi, kui tuleb Eesti kooli. Miks see nii on? No selles, et nad ei oska keelt. Aga meel ja keel, venekeelsed Eesti patriotid, kes need on ja mis need eristab üldse meist eestlastest? Eristab ainult see, et nad tõepoolest isegi, kui nad on teinud ära kodakondsuse eksami, aga see sama vaba eesti keele jälgimine, eesti keeles suhtlemine on nendele võõrasest, et nad ei suhtle. Nad on enamast Ida-Virumaal, kus juures mitte isegi Narva linnas, vaid pigem seal veel kuskil mojal, seal nende jaoks nende igapäeva elu on ikkagi venekeelne. Aga kuna on mennud esimest korda kõikide monitoringute ajal saime panna sisse ka niisugust poliitika küsimusi. Muidu me, see ei olnud nii korrektne, ei tahetud, aga see on Ukraina sõjaga, me saime küsida. Ja siis tulid tähtud niisugust test küsimused välja, mis näitavad ka sellist poliitilist valikut. Ja miks me ütleme, et nad on venekeelsed patriotid, sest nende poliitiline valik on täiesti Eesti poolne. Nad on Ukraina sõja suhtes täpselt sama meelt, eks ole ka eeltse, et nendel on Eesti riigi poliitika, nende jaoks oma riigi poliitika ja nendest uus eestlastest eristamine ainult see, et nad ei ole vabad eesti keeles. Aga seal on väga palju just nimelt ka vanemaid inimesi, seal on palju pensioniaalisi. Nii et oodate, et üle 60 inimesed veel vabalt hakkavad eesti keelt rääkima, on ilmselt ka nagu raske. Sellel, et ongi neile väga tähtsad need venekeelsed väljaanded. Ja mis sealt joonistus veel välja oli see, et seal elavad eestlased valivad erakonda koos.
Ei, no vaadake, mitte et eestlased, see ei ole küsimus eestlastes. Küsimus on selles, et meil on olnud sellest ajast, kui neid lõimimise monitooringud tegema hakati 2000. Alguses, eks ole. Esimene lõimimistrateegia võeti vastu Riigikogus 2000, sellest on nüüd möödas juba veerand sajandit. Ja siis on kogu aeg olnud nagu selline arvamus ja kõnepruuk eestlast hulgas ja ka ametlikult ka juristide poliitikat hulgas, et keel ja kodakondsus, see ongi lõimamine. Ja oligi nagu selline usk, ma arvan. Ja kui ma praegu kuulan need arutelusid Venema kodanikule, siis on ka niivis, et pass määrab inimese mõtteviisi, meelsuse ja kõik. Ma ise teame, et tegelikult see nii ei ole. Ja mis tuligi välja, kui me nüüd panime sisse need nii-öelda poliitikaga seotud küsimused, siis see kuskil kuuendik venekeelsest elanikkonnast, kes on tõesti meelestatud nii-öelda Eesti poliitikale vastu, nii Ukraina küsimustes kui muudes asjades. Selle kuuendik hulgas on Eesti kodanike ja Eesti keelt oskajate protsent kõige kõrgem. Isegi võrreldes nende uuseestlastega ja patriootidega. Sellepärast, et nemad tegelikult selles samas Eesti keskkonnas, seal on väga palju kohalike ametnike ja ma olen ka Tallinna ametnike, seal on teenindussektor inimesi ja nii edasi. Ja nende jaoks Eesti keel on selline, võiks öelda, karjäärikeel. Ja Eesti pass on karjääripass. See on ikka lõhestumine, ja, on toimunud. Aga nende sisemine hoiak on üsna sarnane tegelikult selle seltskonna, keda me nimetame, et see on nagu kivi, elu ja põhjas. See on niisugune, kes elabki veel niisuguses nõukaaegses ajas. Aga muidugi see probleem on selle, mis väga tõsine. Et tõepoolest Ida-Virus ja ka Tallinnas on see niisugune eestikeelne kodakondsusega, aga aktiivselt niisuguse teistpidise meelega seltskond ju äärmiselt nähtava teinud head karjääri. Me näeme seda siin ju ka. Ja seepärast kõik need jutud, et kui me nüüd lahendame kogu selline poliitika probleemi kodakondsuse kaudu, siis me anname veelgi suurema kaalu nendele, kes on Eesti kodakondsusega, aga sisuliselt Eesti meelsed ei ole. Aitäh, Marju Lauristin. Aitäh.